Jednom davno, u srcu ogromne afričke savane, živeo je veličanstveni lav po imenu Leo. Leo je bio poznat širom kraja po svojoj veličanstvenoj grivi i moćnom riku. Bio je kralj džungle, poštovan od svih životinja koje su nazivale savanu svojim domom. Leo je bio zadovoljan svojim životom. Imao je udobno leglo, dovoljno hrane i odane podanice koji su ga poštovali. Ali postojala je jedna stvar koju Leo nije mogao da se otarasi minus njegova nesita želja za više. Jednog sunčanog jutra, dok je Leo šetao kroz visoku travu, ugledao je brzu zečicu kako pretrčava pored njega. Njegovo mu je želudac zagrmeo na pomisao na ukusan obrok. Ali umjesto da skoči na zečicu, Leove oči otišle su do Anadolke koja je mirno pasla na udaljenosti. Treba da jurim za Anadolkom, pomislio je Leo, obrok dostojan kralja. Vođen svojom pohlepom za većim gozbama, Leo je ignorisao zečicu i pojurio za Anadolkom. Potraga je bila uzbudljiva, ali se Anadolka pokazala neuhvatljivom. Sati su prolazili i Leo se našao iscrpljen i gladan, daleko od svog legla. Konačno priznajući poraz, Leo je koračao nazad do svog legla, praznog želuca i niskog duha. Na putu, prošao je pored zečice koju je ranije ignorisao, koja je sada srećno grickala travu. Leo, zašto si tako tužan? Upitala je zečica, primetivši nesrećan izraz lica lava. Pustio sam da me pohlepa savlada, uzdahnuo je Leo, jurio sam za Anadolkom, nadajući se velikom gozbi, ali sam završio praznih šaka. Sada se vraćam u svoje leglo gladan i praznih ruku. Zečica je pažljivo slušala, zatim odgovorila sa mudrim osmehom. Leo, već si imao dovoljno da zadovoljiš svoju glad sa zečicom. Ali u svojoj pohlepi za više izgubio si iz vida ono što već imaš. Zapamti, bolje je biti zadovoljan onim što imaš nego uvek želeti više. Leo je razmišljao o rečima zečice dok je nastavio svoje putovanje nazad kući. Kada je stigao do svog legla, shvatio je istinu u onome što je zečica rekla. Od tog dana, Leo se zakleo da će biti zahvalan na blagoslovima koje ima i da će se odupreti iskušenju pohlepe. I tako je Leo lav naučio dragocenu lekciju minus da prava sreća dolazi iz zadovoljstva onim što imamo, umjesto stalnog žudnje za više. I kada bi god osjetio nagovještaj pohlepe, Leo bi se setio mudrih reči skromne zečice i njegovo srce bi bilo ispunjeno zahvalnošću za obilje koje ga okružuje u prelepoj afričkoj savani. Jednog dana, visoko u maglovitim planinama, živeo je vuk po imenu Winston, ali Winston nije bio običan vuk. Ne, nije bio žestok ili zastrašujući, umjesto toga, bio je prijateljski nastrojen i dobronameran. Winston je provodio dane istražujući planinsko tlo, uvek željan da otkrije nešto novo. Ali nije lovio druge životinje kao većina vukova. Umjesto toga, više je voleo da sakuplja bobice i orahe, ili da lovi ribu iz čistih planinskih potoka. Jednog sunčanog jutra, Winston je naišao na grupu mladih lisica kako se igraju pored vodopada. Delovale su malo nervozno, ali Winston ih je pozdravio toplim osmehom i mašući repom. Hej, mali prijatelji! Šta radite u ovako divan dan? Mlade lisice su stidljivo objasnile svoju situaciju. Vežbamo svoje skanjenje veštine, ali bojimo se da ćemo pasti u vodu. Sa uzbuđenjem, Winston je ponudio svoju pomoć. Pa, ne brinite, prijatelji. Mogu vam pomoći. Pokazat ću vam kako da skačete bezbedno. Sa sjajem u očima, Winston je demonstrirao savršenu tehniku skačenja sa stene na stenu bez klizanja. Mlade lisice su gledale u neverici i uskoro im se pridružile, kikotajući se od radosti dok su skačale sa jedne stene na drugu. Uz smeh i igru, Winston je iskoristio priliku da nauči lisice o saradnji i prijateljstvu među različitim vrstama u šumi. Objasnio im je kako svi mogu živjeti u harmoniji pomažući i poštujući jedni druge. I tako, Winston je postao omiljena figura u planinskoj šumi. Životinje svih oblika i veličina tražile su ga za savete i druženje. Tako je prijateljski planinski vuk, Winston, živeo srećno do kraja života, šireći radost i smeh gde god da je išao. I u srcu svake životinje u šumi,
Postojalo je posebno mesto rezervisano samo za njega minus podsjećanje da ljubaznost i prijateljstvo zaista mogu učiniti svijet boljim mestom. Jednom davno, u srcu bujne zelene džungle, živela je prijateljska slonica po imenu Eli sa svojim velikim pokretnim ušima i dobrim srcem. Slobodno je lutala džunglom, uživajući u društvu svojih životinjskih prijatelja i istražujući čuda prirode. Jednog sunčanog jutra, dok je Eli šetala kroz džunglu, naišla je na grupu šarenih ptica koje su veselo cvrkutale u drvetu. Zaintrigirana njihovim melodioznim pesmama, Eli se odlučila pridružiti zabavi. Ptice su bile oduševljene Elinim učešćem i pozvale su je da im se pridruži na njihovom putovanju kroz džunglu. Oduševljena novom avanturom, Eli je rado prihvatila poziv i krenula sa svojim novim pernatim prijateljima. Tokom putovanja, susreli su neposlušne majmune i vesele veverice. Eli se srdačno smejala njihovim šegama, osjećajući zahvalnost zbog divnih prijatelja koje je stekla. Dok su nastavili svoje putovanje, Eli i njeni ptičji saputnici naišli su na sjajnu reku koja je vijugala kroz džunglu. Ptice su objasnile svoju potragu za legendarnim zlatnim lotosom koji je cvetao s odne strane reke. Odlučno da pomogne svojim prijateljima, Eli je ponudila da ih prenese preko reke na svojim leđima. Sa pticama sigurno smeštenim na njenim leđima, Eli je zaplivala u hladne, osvežavajuće vode reke. Graciozno je plivala, diveći se lepoti reke i osjećajući zahvalnost zbog prilike da je istraži sa svojim prijateljima. Konačno, stigli su na drugu stranu reke, gde ih je zlatni lotos čekao u svojoj raskoši. Eli se ponosno osmehnula, znajući da je pomogla svojim prijateljima da postignu svoj cilj. Dok su zajedno divili zlatnom lotosu, Eli je štvatila da pravo prijateljstvo ne poznaje granice. I tako, velika avantura Eli slonice došla je kraju, ali prijateljstvo sa pticama trajalo bi celog života. Zajedno su nastavili da istražuju čuda džungle, šireći radost i smeh gde god da su krenuli. U srcu živopisne džungle, šarena papagajka po imenu Poli graciozno je letela kroz bujno lišće. Njeni veseli cvrkci i rekohu odjekivali sred šume dok je pozdravljala sve životinje koje je sretala. Među mnogim čudima džungle, Poli je demonstrirala kako papagajke koriste svoje šarene pera da bi privukle partnere i komunicirali jedne sa drugima, ističući njihovu lepotu i inteligenciju. U zabeležnom prikazu imitacije, Poli je zabavljala svoje prijatelje iz džungle imitirajući zvukove drugih životinja, od majestičnog riča lava do laganog crkata crvenog skakavca. Pridružena grupom znatiželjne dece, Poli je krenula na uzbudljivu avanturu kroz džunglu, učeći ih o raznovrsnim bićima koje su sretali putem. Sedeći na granu okružena zainteresovanom decom, Poli je delila fascinantne fakte i priče o različitim bićima u džungli, zauzimajući svoju auditoriju svojim znanjem i šarmom. Kada je sunce počelo da zaljeva, Poli je odrekla decu, obećavajući im da će ih ponovo posetiti uskoro, pre nego što je povratila u svoj udoban gnezdo na vrhu stabala. Montaža najznačajnijih momenata iz Polijeve avanture prikazala je njene susrete sa majmunima, leptirima i ostalim šarenim bićima, svaki trenutak ispunjen radosti i čuda. Kada se spustila za noć u svoje gnezdo, Poli je razmišljala o prekrasnom danu koji je prolazila istražujući džunglu i stvaranju novih prijatelja, željno mastajući o njenoj sledećoj avanturi. Tokom njene putovanja, ljubav Polija za džunglu i njene žitelje blesnula je, ističujući teme prijateljstva, znatiželje i otkrivanja. Otkrivanje sakrivenog vodopada, Poli je stajala u zanju poštovanja prirode, njeno ozareno čudo i zahvaljenost odrazili su se na licima dece i životinja oko nje. Vođenje grupe na potragu za blagom kroz džunglu, Polijeva oštra inteligencija bezbedno je vodila kroz gusto lišće, rešavajući indikatore i otkrivajući sakrivene bogatstva. U srcevitom prikazu sažaljivosti, Poli je pomogla izgubljenoj beboj životinje da pronađe put ka svojoj porodici, pokazujući svoju brigu i negujuću prirodu. Radeći. Zajedno s decom, Poli je zasadila stabla i vratila oštećene delove džungle, ističući značaj konzervacije i zaštite životne sredine. Tako je Polijeva avantura u džungli došla kraju, ali njeno nasleđe prijateljstva, znatiželje i ljubavi prema džungli živelo je u srcima svih koji su imali zadovoljstvo da je sretnu.
Jednom dana, u šumi punoj života i čarolije, živela su dva izuzetna bića minus Oliver i Daisy, svojom ljubaznošću i toplinom. Oni su bili srce i duša ove čarobne šume. Oliver, sa svojim mudrim očima i veličanstvenim rogovima, slobodno je lutao šumom. A Daisy, svojim nežnim ponašanjem i elegantnim hodom, očaravala je sve koji su joj prelazili put. Jednog sunčanog jutra, dok su Oliver i Daisy uživali u doručku, naišli su na problem. Mališani u šumskoj školi su se mučili sa matematikom. Ali ne brinite. Oliver i Daisy znali su šta treba da urade. Sa osmehom punim utehe, obećali su da će pomoći tim malima da razumeju matematiku. I tako su Oliver i Daisy postali matematički tutori šume, pretvarajući matematiku u zabavnu igru za mlade životinje. Pretvorili su svoje udobno prostrastvo u improvizovanu učionicu, koristeći žir i kamenjiće da bi naučili sabiranje i oduzimanje. Sa Oliverovom strpljivošću i Daisynim ohrabrenjem, čak su i najneprijatniji učenici počeli da razumeju koncepte. Ali njihova avantura u učenju nije se tu završila. Oliver i Daisy shvatili su da učenje nije samo o brojevima, također je i o istraživanju čuda šume. Vodili su mlade životinje na šetnje prirodom, učeći ih o biljkama i životinjama koje su živele u toj šumi. Od prepoznavanja različitih vrsta drveća do otkrivanja sakrivenih šumskih stvorenja, svaki čas postao je avantura za sebe. Sa promenom godišnjih doba i padanjem jesenjih listova, šumska škola cvetala je pod vođstvom Olivera i Daisy, mladi su postajali mudriji i samopouzdaniji, njihova srca ispunjena zahvalnošću prema svojim voljenim učiteljima. I svakog dana, veza između Olivera, Daisy i njihovih učenika postajala je jača, stvarajući osjećaj jedinstva i harmonije u čarobnoj šumi. I tako, u srcu čarobne šume, Oliver i Daisy pokazali su da ljubaznost, prijateljstvo i ljubav prema učenju mogu učiniti svet svetlijim i srećnijim mestom za sve. Njihova posvećenost i saosećanje dodirnuli su živote svakog bića u šumi, ostavljajući za sobom nasleđe mudrosti i radosti koje će trajati generacijama. Dok je sunce zaljažalo iza drveća, bacajući zlatne zrake na mirnu proljak, Oliver i Daisy znali su da će njihova šuma zavečno biti mesto čarolije i čuda, gde svako biće, veliko i malo, može napredovati i rasti u harmoniji sa prirodom. Dobrodošli na Otkrića dinosaura, prehistorijska avantura. Hajde da se upustimo u putovanje kroz vreme u svet ispunjen čudima i uzbudljenjem. Jesi li spreman? Hajde da krenemo. Zamisli bujnu praistorijsku džunglu, gde visoke stabla nežno mašu u vetru i misteriozni paprati šušte u daljini. U skrivenom gnezdu umetnutom među lišćem dešava se nešto magično. Da li možeš to da čuješ? To je zvuk pukotina dinosauruskih jaja kada sunce izlazi, otkrivajući simpatične mladunce s velikim, zanosnim očima. Upoznaj Trikija, triceratopsa, sa rogovima koliko i veselog duha. Šilioki stegosaur maše svojim šiljatim repom od uzbuđenja, dok mali, Tyrannosaurus rex, možda je mali, ali ima srce veliko kao planina. Zajedno istražuju svoj novi svijet, učeći vredne lekcije o prijateljstvu i radosti. Kroz njihove vesele avanture, oni nas uče da je u redu biti radosno i istraživati svet oko nas. Kada sunce sjaji na praistorijskoj dolini, naši mladi dinozauri odlučuju da proslave svoje novonađeno prijateljstvo piknikom. Skupljaju voće i zelene listove, punjeći svoje korpe ukusnim poslasticama. Po putu, nailaze na neočekivane goste. Zabavni pterodaktil silazi da im se pridruži na pikniku, dok zabavni mladi Ankylosaurus slučajno prevrće njihovu hranu. Upravljajući izazovima, naši mladunci uče značaj deljenja, dobrote i timskog rada dok zajedno rade na podizanju svog mesta za piknik i prevazilaže prepreke. Kada se dan pretvori u noć i zvijezde sijaju nad glavom, naši mladi dinozauri osjećaju burst energije. Odlučuju da organizuju tanc pod svetlošću mesečine. Saživa muzika u pozadini, mladunci pokazuju svoje najbolje plezanje, od stompanja nogama kao Brontosaurusu do vrtnje kao Velociraptoru. Kroz moć pleza uče o ritmu, koordinaciji i izražavanju, primajući svoju individualnost i proslavljajući raznovrsnost sveta oko njih. I tako, završava naša avantura. Ali zapamtite, svet je pun čuda koje čekaju da budu otkrivena.
Do sledećeg puta, nastavite da istražujete i sanjate.